Efeso bepasi bébǎ. Binyɔ́ pɛ́ lotá lowɔ́ ó mawusɛ na myobé, méná lótánɔ́ lóɗaŋgwéá ó póndá kwaŋ bupanɛ walea lá mambo má nîn wáse, ka póndá mwaneda janea lá ŋgɔ̌, nyá mudí mwéná mú maɓolɛɛ́ nátɛ na Tatan ótéte na báná bá pamó. Bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ di tá di ɗaŋgwéá ó bepúlédí bé yoɓo ásu ó póndá kwaŋ, kaná dí tánɔ̄ dí ɓolá jěmea lá eyoɓo na lá mɔŋgɛlɛ. Ndé dí bɛ́ pɛ́ ndé báná ɓá maliŋgá ka póndá eweké dásu, kaná bánɛ́ bá pɛ́pɛ̄. Nde lóba léná lé mbwaŋ ó ndedí, ónyólá ndóláō ní ndɛ́nɛ nyéná á tɔ́ndinɔ́ bisɔ́. A tá a timbísɛ bisɔ́ pényá mwembá na Klísto, bisɔ́ ɓéná di tá di wɔ́ ó myobé. Binyɔ́ longísá bɛ ndé ónyólá ndedí. A pumbwɛ́lɛ pɛ́ bisɔ́ mwembá na mɔ́, a jesɛ́ bisɔ́ mwembá na mɔ́ ómɔ́ny ó Klísto Yesu, ná ó póndá ní mɛ́ndɛ́ pɔ á lyɛ́ɛlɛ mbwaŋ má ndedáō mú pakápákán ónyólá muyáó énɔ̄ na bisɔ́ ó Klísto Yesu. Eɓanya binyɔ́ longísá bɛ ndé ónyólá ndedí toŋgoya na dúbɛ, níka e sí wú na binyɔ́, nye ndé jabea lá lóba, sétɔ ónyólá ɓeɓoló, ná moto a sí yábɛ̄ á sésɛɛ́. Eɓanya jendé eboláō, kaná dí weká bɛnɔ́ ó Klísto Yesu ónyólá ɓeɓoló ɓá bwâm ɓéná lóba á ɓoŋsáanɔ́ ɓɛ̌y-ɓɛy ná dí ɗaŋgweye ótên. Ónyólá níka binyɔ́ ɔŋgɛ́lɛ́ ná ó póndá kwaŋ ɓá ɓaɓélábɛ́ na ɓéendábɛ́ ó eyoɓo na maá má moto ɓá tá ɓá ɓélɛ́ binyɔ́ ɓá síbí ó eyoɓo na ɓá séendábɛ́. Ó ní pondamɛnɛ lotá lópandísábɛ́ etûm na Klísto, lotá ndé njan ó mbóa Israyɛl, lotá ndé ɓɛ̌n ó malé má dikakí, losíta lóɓɛ́nɛ́ dipitá, lotá ó wásē é siɓɛ́ lóba. Ndé Tatân ó Klísto Yesu, binyɔ́ ɓéná lotá etûm ó póndá kwaŋ, losísɛ́ dibɛɛbɛ ónyólá mayá má Klísto. Eɓanya mɔ́ ndé e musaŋgo másu, mɔ́ nyéná nú timbísɛ́ matúmbá má ɓanɛ́ diwɔ́. Nú pám pɛ́ edimá é tá e kéŋabɛ, yéná é tá njɔma bosíŋgá, kaná ó eyoɓo áō, á ɓónɔ̄ ŋgínya mbéndá na byanédí na myeká, ná ó téte na ó mɔ́mɛ́nɛ́, á weke matúmbá má ɓanɛ́ moto a pényá mɔ̌ na kóma musaŋgo. Á ɗɔlisanɛ pɛ́ má ɓanɛ́ na lóba ónyóló pɔ́ ónyólá mbásá, nyéná ó tên ndé á ɓónɔ̄ bosíŋgá. Apɔ́í, a láŋgwedi binyɔ́ ɓéná lotá etûm musaŋgo, a láŋgwedi pɛ́ ɓá ɓéná ɓá tá bɛɛbɛ musaŋgo. Eɓanya ónyóláō ndé bisɔ́ ɓá ɓanɛ́ dí kusínɔ̄ epólo ó jǐngia ó mbóa tetɛ́ ó mudí mɔ̌. Ná sɔ ndé lotití pɛ́ ɓɛ̌n na njan. Nde laá ndé sóñsó má bato ɓá mundi mwembá na basáŋgedi bo na lóba. Lolóŋgá bɛ ómɔ́ny eyotá ɓá mlólómá na batɔpedi ɓá mudí, yéná Klísto Yesu mɔ́mɛ́nɛ́ énɔ̄ ɗále lá toŋgó. Ómɔ́ny áō ndé ɓolóŋgi ɓwɛ́sɛ̄ ɓó mālatabɛnɔ́ bwâm, bó mányakanɔ́ óɓɛ́ témpɛ la bosáŋgí ó sáŋgó. Ómɔ́ny áō ndé binyɔ́ pɛ́ ló málóŋgabɛnɔ́ óɓɛ́ bojá ɓá lóba ó mudí. Efeso bepasi ɓé lálo. Ónyólá níka mbá Paólo, moto a beboa nyá Klísto Yesu ónyólá binyɔ́ ɓá síbí. Yé tɛ́ ná losengí ónyólá ebolá ndedá lóba, yé ná é ɓoláɓɛ́ mbá ónyólá bwǎm̀ bwá nyū. Ná toŋgoya na ɓebísédí ndé ná kusínɔ́ sɔ̂ntanɛ lé soka yéná ná tilínɔ̄ na ŋgusu á byala. Lo maláŋgátɛ́ mɔ́, lo mawɛlɛ́ jemba nɛ́nī ná sɔ́ntánɔ́ esoka Klísto. Yéná é sí ta é bísábɛ́ báná ɓá ɓato ó yínɛ́ nyɔŋɔn, kaná é bísábɛnɔ́ ɓá mlólómá mbáō ɓá bosáŋgí na ɓatɔpedi ɓá mudí Tatân ó mudí. Ná ɓá síbí pɛ́ ɓé basaŋgwedi na ɓembóŋ na ɓá ɓɛ́ ndoŋgo ó dikakí ó Klísto ónyólá myaŋgó má bwâm. Nyéná ná maɓoleanɔ́ bupanɛ jabea lá ndedá lóba nyéná níɓéábɛ́lɛ́ mbá ka póndá ebolá ŋgínya áō. Mbá nyéná nyé ɓosadi búka ɓasáŋgedi ɓɛ́sɛ̄ ndé nîn ndedí é bwéábɛ́lɛnɔ́. Ó láŋgoya ɓá síbí mbwaŋ má Klísto mwéná mú sí máwɛlɛ́ wasa ɓɛɛ́, na ó lyɛ́ɛlɛ ebolé soka ó ntélélé, yéná é tá e wutámɛ́ nátɛ na ó bwindia ó lóba núwekí mambo mɛ́sɛ̄. Ná Tatân toŋgoya na mwembá, Dibyɛ lá lóba lá nyay na nyay di bíyísá bɛ́. Mania na ŋgínya béná bé ómɔ́ny. Kapóndá mwanu má bwindia mwéná á wekí nɔ́ ó Kliso Yesu, sango á su. Nyéná ónyólá ó ndé jénɔ̄ bokénjú, ó jíngia na mbáki ónyólá dúɓɛ dí dúɓɛ́nɔ̄ mɔ́. Ónyólá níka na masɔ́sɔ́ mɛ́ɛ́ ná losí ɓɔɓɔ́ ó njɔma mitakisa méná ná makusanɔ́ ónyólá nyú, mé ndé binyɔ́ e dúɓé. Ónyólá níka na manúmá mabɔ́ŋgɔ́ mâm ó ɓosó ɓá tetɛ́. Nyéná ónyólá ó ndé mbia tɛ́ ómɔ́ny na ówásē mú ɓɛ̂nɔ́ dina. Ná kapóndá mbwa má bosáŋgí báō, á ɓole ná binyɔ́ lémbamɛ na ŋgínya ó moto a tétên toŋgoya na mudí máō. Ná toŋgoya na dúɓɛ, Kliso á je ó milémá mányū, ka nyéná ló ɓɛ́nɛ myaŋgá, ló sikimɛyɛ pɛ́ ó ndóló. Ná mwembá na basáŋgedi ɓɛ́sɛ ló wɛlɛ bíya njé yé tíndamɛ na bwa ɓá na njiɓa na jasamɛ. Ló bíye pɛ́ ndólá Kliso nyéná ní búkí dibyɛ́lɛ́sɛ na ló lóndisa ɓɛ ó ɓelóndédí ɓá lóɓa ɓɛ́sɛ. Ndenú nyéná kapóndá ŋgínya ní māɓolɛɛ́ ótéte na sú. A mawɛlɛ́ ɓola njoa soa búka mɛ́sɛ́ dí masɔ́sɔmɛɛnɔ́ tɔ dí mɔ́ŋgɛlɛnɔ́. E dúɓé ɓɛ́ na mɔ́ ó mwembá na ó Kliso Yesu ó nyɔŋɔ nyɛ́sɛ̄ ó bwindea na bwindea. Amen. Efeso bepasi benɛyi. Na momɛlɛ sɔ binyɔ́, mba moto a beboa ó sango, na lóɗaŋgwe kana yáŋgá mɛ́ɛnɔ́ bupanɛ béla bɛ léná ló bélá bɛnɔ́. Na sibisɛ lá nyólo lɛ́sɛ na pí na wɛlisanɛ, ló wɛlisanɛɛ́ mɔ̌ na núnɛ́ ó ndóló. Lémbɛ ó ɓɛ́ moto mɔ̌ ó mudí ónyólá djǎtiŋganɛɛ́ lá musango. Nyólo nyendé pɔ́, mudí pɛ́ mɔ̌, kana binyɔ́ pɛ́ ló bélá bɛnɔ́ ó dipitá diwɔ́ kapóndá bebélédí ló kusínɔ́. Sango pɔ́, dúɓɛ diwɔ́, dubisɛ diwɔ́, lóɓa diwɔ́ na tetɛ́ nyá ɓɛ́sɛ, nyéná nyé ómɔ́ny á ɓɛ́sɛ, nú maɓolɛɛ́ toŋgoya na ɓɛ́sɛ na nyé ó téte na ɓɛ́sɛ. Nde nde dé ɓola ɓɛ mɔ̌ nyásû tɛ́ kapóndá dimɛɛnɛ lá jabia lá Klisto. Ónyólá níka a kwáli ná, Abó ómɔ́ny a lân mikómá, a ɓolí ɓato maɓea. Nde dîn ná a abó lé ndé ná njé, é síɓɛ́ tɛ́ ná a sɛ́lɛ́ siɓa ó bepasi ɓá wásē-wásē e? Núnú sibí pɛ́ ndé e nú nyá abó ómɔ́ny á mɔ́ny yɛ́sɛ̄, ná á lóndisɛ mambo mɛ́sɛ̄. Mɔ́ ndé a ɓolí ná ɗoŋgo ɓá ɓɛ́ ɓá mulólómá, ɗoŋgo ɓatɔpedi ɓá mudí, ɗoŋgo ɓaláŋgwedi, ɗoŋgo pɛ́ ɓatátedi na ɓaléedi. Ó ɓola ná basáŋgedi ɓá ɓɛ́ ɓá ɗoŋgámɛ́n ónyólá eɓolá ɓolea, ó lóŋgisɛ nyólá Klisto. Ná tɛɛ bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ dí timbá moto mɔ̌ ó dúɓɛ na ó sɔŋtanɛ lá mú ná lóɓa, dí ɓɛ́ moto nú kokí ó dimɛɛnɛ lá mu tɛ́ mú lóndí mbom má Klisto. Ná di síɓɛ́ pɛ́ myɛ́ŋgɛ́ má ɓána míéná mí mayɔ́mbisa ɓɛ̌ na yéŋgisa ɓɛ̌ na ŋgɔ á ɓelédí tɛ́ ónyólá mawɔndɔn má ɓato na misómbá, ɓá māɓolanɛnɔ́ ó dímbɛlɛ ɓato ŋgeá na malámbí. Nde dí ɓɛ́ ndé mbálɛ ó ndóló, dí nyake ó mambo mɛ́sɛ̄, ná tɛɛ dí pɔ́ka mɔ́ nyéná nyé mulópo Klisto. Ónyólá ndé nyólo nyɛ́sɛ̄ é mākusanɔ́ bonyaki, na lóŋgisɛ pɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ó ndóló. Yé tɛ́ ná elatí bwǎm, e tiŋgá ɓɛ pɛ́ ná ɓɔ́í-ɓɔ́í, ó moŋgia mɛ́sɛ̄ méná má mɔ́ŋgwanɛlɛɛ́ kapóndá dimɛɛnɛ dé ɓolé eloŋgi tɛ́. Na makwála sɔ, na momɛ́lɛ́ pɛ́ na iwíyɛ́ ó sáŋgó, ná losí ɗaŋgwá pɛ́ kaná ɓá síbí ɓá maɗaŋgwanɔ́ ó ewólá bú yá jɔŋgɛlɛ. Béná sɔ̂ŋtan lá bú dí kwédi mwǐtítí. Loŋgɛ́ lá lóɓa lé ɓaɓɔ́ mwɛ̌n ónyólá mbaŋgísán bénɔ̄ na ónyólá jéisabɛ lá milémá mábū. Kaná ɓá kwédinɔ́ itíntin. Ɓá ɓákɛ́ ɓaɓɔ́ mɛ́nɛ́, ó mbamba ó ɓola nyay ya mbindo tɛ́ na mukúɓo. Nde binyɔ́ losóko Kliso níka. Yé tɛ́ ná loseŋgí ónyóláō, loléá ɓɛ pɛ́ ónyóláō kapóndá mbálɛ nyéná nyé ó Yesu. Ná bupanɛ ɓeɗaŋgwédí ɓányū ɓá ɓosó ló sóŋgwe mudun na moto nú nyǎm na ɓepúlédí ɓá mawɔndɔn. Nde ló timisa ɓɛ pényá na mudí ó mɔŋgɛlɛ mányū. Ló ɓɔ́ te moto a pényá nú wekáɓɛ́ kapóndá lóɓa ó tɛ́mɛ lá sîb na bosáŋgí ɓá mbálɛ. Ónyólá níka sungwá loɓaŋgo, moto tɛ́ á tɔpɔnɛ mú ná sáŋgó mbálɛ. Ɓeɓánjánje ndé ɓeloŋgi mɔ̌ na núnɛ́. Lolingí tɛ́ lo sí ɓolá ɓoɓé. Lo sí janɛ́ maliŋgá nátɛ na ó ɓesibédí ɓá wêy. Lo sí tíndiá Satan epólo. Núnú míɓɛɛ́ a sííbá pɛ́, Nde a bole ndé ebolá bwâm na maá máō, ná á ɓɛ́nɛ lambo ó bolamu takedi. Eyalá bobe e sí búsá ó mundumbu mányu, búka tɛ́ eyalá bwâm ónyólá lóŋgisanɛɛ́ ka póndá yénɔ̄ ná é púláɓɛ́ ná é wáneye ɓá ɓá māseŋgɛɛ́ musɛ́ŋ. Losí bwésɛ mudi mú sáŋgí má lóba ndutu, mwéná ló kusínɔ̄ ke yemban ónyólá bunya bwá joŋgisɛ. Binyɔ́ ɓɔ́lɛ́ njoŋgi nyɛ́sɛ̄ na pídi na maliŋgá na myambo na diɓena, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na ɓobé bwɛ́sɛ̄. Nde binyɔ́ léanɛɛ́ muyáó mɔɔ́ na núnɛ́, ló ɓɛ́ ndedí, ló lakisanɛɛ́ mawusɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́, ka ná lóba pɛ́ á lakísɛnɔ́ binyɔ́ ó Klísto. Efeso, bepasi betanu. Binyɔ́ bɛ́sɔ́ bato bá memblanɛɛ́ lóba, ka bána bá tɔ́ndɔ́ ɓɛ́. Ló ɗaŋgwe ó ndóló, ka ná Kliso á tánɔ̄ á tɔ́ndɔ́ binyɔ́, á bolá mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá súka jabea lá dikɔtí na lá dɔlisanɛ lé numbá pwɛpwɛ, dí bolá ɓɛ́ lóba. Ka ní tití kɔ́njí na nyay ya mbindo tɛ́, na mukúbo ɓá sí túɓá ɓɛ́ tɔ dína ótéte na nyú, ka ná yáŋgámɛ́nɔ́ basáŋgedi, tɔ mayɛ́, tɔ betɔpédí ɓá mbamba, tɔ makɛ́ko méná má sáŋgámɛ́n. Nde lobola ndé masóma. Eɓánjá lobi, lóɓákɛ ná moto nú tití kɔ́njí, tɔ moto a mbindo, tɔ moto a mukúbo nyéná-nyé ndé ka mubolɛ́yɛ́ losaŋgo a sí ɓɛ̂n saŋgó ó jania lá Kliso na lá lóba.